Dengan turang i bas gelar Yesus Kristus, jumpa ka kita kerina i bas Pekan Penatalayanen wari si peempatken enda. Erpengarapen kami maka kita kerina lit i bas mejuah-juah i bas paksa enda. Kekelengen Tuhan, sope kita megiken Kata Dibata i bas kemahenna nari, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si i Surga, Bapa si tandai kami i bas Yesus Kristus, isehken kami bujur man baNdu i bas paksa enda, Tuhan. Meriah dingen malem ate kami erdibataken Kam i bas paksa enda erkite-kiteken tetap ipekena-kenaNdu denga kegeluhen kami, sebab kami kap sikerajangenndu. Bapa kami si i Surga, i bas paksa enda, Tuhan, ersikap ate kami lako megiken kataNdu arah kemahenNdu nari. Ertoto kami, Kam tetap si masu-masu kami, si mereken konsentrasi ketenangen, maka kataNdu e banci idengkehken ras ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa kami si i Surga, Kam tole si masu-masu kemahenNdu enda, segelahna ia ngasup erberita nandangi anak-anakNdu kerinana, e maka Tuhan, Kam si ngurapi kemahenNdu enda, Kam si mereken kepentaren, bage pe ipakekenNdu ia, Tuhan. Enda me Tuhan pertoton kami, iendesken kami ku Kam, sebab reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata bagin si peduaken si seh man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Kitab Pengerana bindu 3, menaken ayat 11 seh 15. Kitab Pengerana bindu 3 menaken ayat 11 seh 15, iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana, "Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi. Tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakaten ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah manusia malang man bana, si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo me jadi. Dibata nge si njadikenca kasa kai si enggo jadi janah jadi ka pagi mulihi." Si jenda pengogen katana. Kekelengen Tuhan i bas gelar Yesus Kristus, Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Kitab Pengerana bindu 3 menaken ayat 11 seh 15 enda nuriken lima hal man banta i bas paksa enda. Rikutken pengalamen penulis Kitab Pengerana enda. Kai kira-kira lima hal enda? Si pertama lebe, ngerana kerna soal waktu ntah pe masa. Enda me si teridah i bas ayat 11, ikatakenna maka, "Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo." Adi i bas bahasa Indonesia, e me, "Ia membuat segala sesuatu indah pada waktuna." Ertina, si lit i bas doni enda erpaksa-paksa kepeken. E maka kekelengen Tuhan, tek kita i bas erpaksa-paksa enda pe, Dibata tetap si erdahin man banta kerina i bas paksa enda. I bas ayat 11 enda, lit empat hal si banci sigejapken i bas kita ndalani ras makeken waktu si ibereken Tuhan man banta i bas kerina lit paksana. Si pertama lebe, lit ketubuhen ras kematen. Artina i jenda, litna keterbatasen umur manusia i bas nggeluh i bas doni enda. Kuandingken manusia enda desken bagi bunga. Apai ka genduari i bas masa pandemi COVID-19 enda, termasuk musim bunga, buktina nterem moria-moria i bas gerejanta enggo erbunga i tengah-tengah lebe rumahna, bage pe i tengah-tengah jumana. E nuduhken maka lit keindahan ketika kita melihat bunga e. Tapi sada paksa ka, banci ka siidah bunga enda pe banci ka melus. banci ka mate, banci ka mekar, banci ka mejile. Enda ateku ngatakenca nuduhken maka bage kepeken kegeluhen manusia enda. Lit permulaan, lit pendungi. Ibarat balap kereta nge enda, ntah pe kita mengikuti lomba lari. Lit start bage pe lit ka finishna. E maka kekelengen Tuhan, ternyata kita enda tidak ada apa-apanya di dalam dunia ini, adi la kita ernalem man Tuhan Dibata. Si peduaken, kekelengen Tuhan, si terjadi ntah pe si banci sigejapken i bas kita nggeluh-nggeluhken i bas dunia enda, e me manusia erdahin, enda banci siidah i bas ayat 2, manusia erdahin ngambur benih dingen paksa ngeruahi. Ateku ngatakenca, lit ka nge paksana kita erdahin. I bas kita erdahin enda, tetap min kita ertutus ate, tetap min kita setia, tetap min kita tuhu-tuhu ndahiken pendahinta enda. Arah pendahinta enda banci sidatken kita mpermuliaken gelar Tuhan. Si peduaken, arah pendahinta enda banci kita ncukupi kebutuhenta sekalak-sekalak ntah pe jabuta. Arah pendahinta enda pe banci ka nge kita ncidahken biak-biak Dibata nandangi kalak si deban. Arah ulih pendahinta enda pe banci ka nge kita nampati senina turangta si lit i bas kepiciten i bas paksa enda. Enda me paksana erdahin. Berarti lit paksa-paksa si terjadi i bas doni enda. Si peteluken, enda berbicara kerna perasaan. Perasaan enda pe erbage-bage keadaanna, situasina si terjadi, si turah i bas perasaanta enda. Enda si terjadi i bas ayat 4, lit paksa erceda ate, tupung kita erceda ate, kuakap perasaanta enda sedih, hancur, erkiteken kita kehilangan sosok yang kita sayangi i bas doni enda. Tupung kita ngaloken si la bagi ukur pe, perasaanta enda pe pasti terganggu. Tupung kita ngaloken kebenen pe, paksana ka kita erceda ate, megogo ateta, sebab kai si lit i bas kita enda bene, banci ka ibuat kalak, banci ka perban Tuhan si mindosa. Kekelengen Tuhan i bas gelar Yesus Kristus, lit ka kepeken paksana kita nehken keleng ate man sekelewetta. Kekelengen i bas Dibata nari si pakeken, si bereken man kalak si deban. Lit ka nge kita paksana kita nembeh erkiteken pengerana kalak si deban, perbahanen kalak si deban, tapi ateku ngatakenca i bas paksa enda, secara perlahan-lahan marilah sitadingken nembeh atenda, sebab enda pe adi usursa kita nembeh, la mabai kiniulin man banta i bas paksa enda. Kekelengen Tuhan, enda me empat hal, ntah pe empat paksa si idah i bas ayat 11 enda. Si peduaken, si banci sidatken arah Kitab Pengerana bindu 3 ayat 11 seh 15 enda, e me kita mengetahui siapa kita yang sebenarnya di hadapan Tuhan. Sitandai ise kita i lebe-lebe Dibata arah perbahanenNa nandangi kita. Banci jadi tupung Dibata mereken kai si niperluken kita, kita menjadi anak-anak Tuhan si patuh, ertoto ku gereja kita, PJJ, reh kita ku PJJ. Tapi banci ka, sada paksa dikune Dibata la mereken kai si nibutuhken kita, banci ka kita menjadi anak yang hilang, menjadi anak si lanai patuh man Tuhan Dibata, anak si memberikan kesimpulan maka Tuhan genduari lanai bo lit, Tuhan mati. Sebab Tuhan tidak bisa berkarya untuk menyelamatkan kita. Arah dua sisi si lit i bas kita enda kekelengen Tuhan, isungkun kami man bandu kam kekelengen kami, siapai nge kita? Jadi anak si patuh, ntah anak si merawa-rawa, ntah pe anak si menanti alu kesabaren, alu megenggeng dikune kai si nibutuhken kita enda lenga ibereken Tuhan. Mari kita merenung i bas paksa enda. Kekelengen i bas Yesus Kristus, Si peteluken si banci sidatken i bas paksa enda arah kitab Pengerana bindu 3 ayat 11 seh 15 enda, e me, kerina rehna i bas pemere Dibata. Kerina rehna i bas pemere Dibata. Enda me siakuken penulis kitab Pengerana enda i bas ayat 13, kerina e pemere Dibata kap. Kai kin kira-kira pemere Dibata si enggo ialoken penulis kitab Pengerana enda? Adi siidah i bas ayat 12, banci ka penulis Pengerana enda nggejapken ras ngaloken kesenangen i bas Dibata nari. Banci ka ia man, banci ka minem, banci ka ermeriah-meriah. Enda me kerina penggejapen penulis kitab Pengerana enda i bas ngaloken pemere Dibata. Kita pe harus ngataken bujur man Tuhan Dibata. Banci ka kita i bas paksa enda man, minem, aminna gia COVID-19 nerpa kita. Tapi labo enda kepeken kita erbebe, labo kal enda erbahanca kita bergumul, erkiteken Tuhan Dibata pe tetap nampati kita. Adi la kin kita ngasup nari, mari radu-radu ras siangkat tanganta dua-dua, alu bage Tuhan pe turun tangan guna nampati kita. Em arus imani i bas paksa enda. Si peempatken si banci sidatken i bas kitab Pengerana enda, e me, kerina perbahanen Dibata enda erbahanca kita tetap malang man baNa. Berarti perbahanen Dibata si enggo ilakokenNa man banta labo pernah guna encedai kita, ntah pe ngelukaken kita, tapi lit makna-makna ntah pe pendidiken si banci sidatken i bas peristiwa-peristiwa si nanami kita. Banci jadi erbahanca kita tetap ernalem, erkemalangen man Tuhan. Banci jadi kita tetap sabar bagaimana kita menunggu di dalam penantian dengan doa, dengan usaha kita. Jenari pe banci ka kita ngejapken, maka melalui peristiwa satu, peristiwa dua, peristiwa tiga, erbahanca e mpegegehi kita, erbahanca kita tetap kuat, erbahanca kita tetap menjadi anak-anak Tuhan si luar biasa. Kukira arah perbeben erbahanca kita megegeh. Labo enda erbahanca kita kote ras bangger, tapi adi kita ernalem man Tuhan Dibata, banci kita tetap megegeh. E maka kekelengen Tuhan, adi sungkun kita i bas paksa enda, seri nge waktu Tuhan ras waktu Dibata, seri nge paksa Tuhan ras paksa manusia, banci saja berbeda senina dingen turang. Adi paksa ateta, paksa Tuhan berbeda dengan kita. Adi kita mungkin cepat min reh kai si nibutuhken kita enda tanpa melalui proses. Tapi Dibata banci ka cepat iberekenNa, banci ka i bas proses ijadikenNa kita lebih megegeh, banci ka memang langa idatken kita i bas paksa enda. "PaksangKu lenga bo seh," nina Yesus man Maria. E maka kekelengen Tuhan, mari sipakeken kacamata Dibata, segelahna kita tetap ngaloken sura-sura Tuhan e. Banci-banci saja tupung kita erbebe, kita bertanya-tanya, kita memberontak, tapi jenari bahankenlah waktundu guna banci tetap ngaloken sura-sura Dibata enda alu mehuli. Ula tulakndu. Ula mis menganggap Dibata enda la adil, la mehuli, tapi Dia tetap mehuli ras adil man banta. Kekelengen Tuhan, si pelimaken si banci sidatken kita. Setiap peristiwa yang terjadi i bas paksa enda tidak terlepas daripada kehendak Tuhan. E maka, adi enggo seh paksa Tuhan, tetap kita ngataken bujur. La pernah si terjadi la mehuli. Banci saja kam genduari erceda ate erkiteken enggo itadingken orang tuanta, bapanta, nandeta, siakap enda la adil Tuhan i bas alenda. Siakap enda lenga tepat pada waktuna orang tuanta nadingken kita. Tapi menurut waktu Tuhan, itulah yang tepat. E maka kuandingken desken bagi kita nimai nomor antrian tupung kita ertambar i rumah sakit. Adi lenga seh nomorta i lebuh perawat, maka lenga kita banci masuk ku bas ruang medis. ntah pe ndatken tambar. Tapi adi enggo kin kita idilo perawat, maka waktuna kita jumpa ras dokter. Segelahna banci kita berkonsultasi, raduken ndatken tambar arah dokter nari. Bage me kerna kematen enda. Adi enggo seh paksana kita idilo Tuhan, gelarta idilo Tuhan, makana kita pe bengket ku bas pendilo Tuhan enda. Jadi, adi siukur-ukuri, me bage, lanai kap tepat waktu Tuhan enda. Butuh denga ku orang tuangku, Tuhan, tapi begitulah waktu yang tepat bagi Tuhan. Kerina indah pada waktuna. E maka kekelengen Tuhan, bage me situasi perdalanen kegeluhenta. Terkadang kita menganggap itu tidak tepat, tapi Tuhan menganggap itu tepat man banta. Kai nina Tuhan, kai si terjadi i bas paksa enda man bandu, nakku, langa iangkaindu. Maka arus iaminken kata enda, maka langa siangka uga sura-sura Tuhan, tapi si pastina iaminken kita erpalasken pustaka si sura-sura Tuhan sangat baik bagi kita. Buktina, Tuhan Yesus la pernah mereken kecelakaan man banta, tapi damai sejahtera tetap iberekenNa man banta i bas paksa enda. Kekelengen Tuhan, penutup khotbah enda ibahan kami, mari tetap ernalem man Tuhan Dibata. Sipakeken waktu-waktu si iberekenNa man banta. Sebab waktu enda pe banci ipakeken kita erdahin. Banci ka sipakeken waktuta guna muji gelar Tuhan ku gereja. Jenari pe banci ka sipakeken waktuta guna keluarga. Tapi si pastina kekelengen Tuhan, semua peristiwa yang terjadi di dalam kehidupan ini, itu sudah tepat menurut Tuhan waktunya terjadi. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan isehken kami man bandu i bas paksa enda. Enggo ibegiken kami katandu arah kemahenNdu nari. Tetap pakekenndu kami, ajarindu kami, maka katandu enda banci ipakeken kami jadi pergegeh, jadi pengapul, jadi motivasi man kami i bas ngayuken pendilondu. Bapa kami si di Surga, tek kami Tuhan, kuasaNdu si mbisa erbahanca kami tetap semangat, erbahanca kami tetap megegeh i bas ndalani wari-wari enda. Ajarindu kami segelahna banci tetap melihat dari sudut pandang mataNdu, Tuhan. Si erbahanca kami tetap melihat keleng ateNdu tetap lit nemani kami, tetap ialoken kami i bas paksa enda. Enda me Tuhan pertoton kami, iendesken kami ku Kam, sebab reh kami ertoto i bas gelar Anak Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Senina di